Od jakiegoś czasu na rynku popularny stał się segment tanich, customowych klawiatur mechanicznych, które dają nam namiastkę budowania czegoś własnego, a jednak w rzeczywistości są tylko gotowymi zestawami do poskładania niczym meble z Ikei. Ich kartą przetargową zazwyczaj jest cena, ponieważ przeważnie możemy dorwać je na podobnym pułapie cenowym co takie gotowe konstrukcje ze sklepów z elektroniką, no a mimo wszystko mając do wyboru coś, co możemy stworzyć własnoręcznie i dostosować go pod swoje preferencje, a coś, co już jest z góry wyprodukowane dla milionów osób i dostosowane do przeciętnych wymagań, no to raczej wybierzemy tą pierwszą opcję. Cześć, witajcie, ja jestem Splash i w dzisiejszym materiale dzięki uprzejmości firmy Akko pokażę wam jedną z takich klawiatur, która naprawdę mnie zaskoczyła, tylko że w pozytywny sposób. Akko 5075 to klawiatura, a właściwie to sama baza do budowy pełnoprawnego urządzenia i choć można z niej korzystać w tej wersji bez switchy i bez kick-upów, to nie sądzę, żeby było to dla kogokolwiek wygodne. Swoim wyglądem do złudzenia przypomina ona GMMK Pro od Gloriusa, ponieważ mamy tutaj taki sam układ klawiszy, niemal identyczne pokrętło do zmiany głośności czy bardzo podobne podświetlenie z boku. I mi osobiście się to całkiem podoba, bo uważam, że GMMK Pro jest naprawdę bardzo ładnym kawałkiem sprzętu, natomiast na pewno nie każdemu do gustu przypadnie to odseparowanie strzałek czy przycisków funkcyjnych, no bo nie jest to po prostu tak typowy i popularny układ jak chociażby TKL. Jedyną zauważalną, można powiedzieć na pierwszy rzut oka, różnicą pomiędzy tą klawiaturą a GMMK Pro jest materiał, z którego są one wykonane. Akko w swojej konstrukcji postawiło na tworzywo sztuczne, podczas gdy Glorius jest wykonany z metalu i oczywiście ma to wpływ na wytrzymałość tych konstrukcji, ale zakładając, że nikt nie będzie rzucał swoją klawiaturą, to w sumie nie ma to tak dużego znaczenia. Natomiast znaczenie na pewno ma cena, która w przypadku Gloriusa wynosi ponad 800 zł, a u Akko ponad 2 razy mniej. Jej najważniejszą cechą, która przy okazji wyróżnia ją na tle tysięcy innych chińskich tanich klawiaturek do samodzielnego składania, jest fakt, że mamy tutaj do czynienia z czymś zwanym gasket mountem. Zamiast typowego montażu wszystkiego na sztywno na śruby do obudowy, tutaj mamy takie malutkie gumki, które trzymają wszystko pomiędzy górną częścią obudowy a dolną częścią obudowy i niwelują wszelkie drgania powstałe podczas pisania. Dzięki temu oraz dostosowaniu przez producenta plate'a z poliwęglanu, czyli takiego tworzywa sztucznego, które jest bardzo giętkie i jest raczej dodawane opcjonalnie w klawiaturach za kilkaset, ale dolarów. Całość jest bardziej miękka i dostarcza zdecydowanie innych odczuć podczas pisania niż przy takiej standardowej klawiaturze z plate'em z aluminium, a dźwięki powstające podczas pisania są niższe i moim zdaniem przyjemniejsze dla ucha, co zresztą możecie ocenić teraz sami. Moim zdaniem bez żadnych modyfikacji out of the box Akko 5075 brzmi naprawdę super. No dobra, może poza spacją, ale nigdy wcześniej nie spotkałem się z tak dobrze brzmiącą klawiaturą prosto po wyjęciu z pudełka. I po części jest to zasługa przełączników, które się tutaj znajdują, a są to Akko Jelly Blacki. Co ciekawe, przychodzą one do nas już fabrycznie całkiem nieźle nasmarowane, także ich też w żaden sposób nie musiałem poprawiać. I warto podkreślić, że jeśli ma to być wasza pierwsza taka customowa klawiatura, to takie prelubowane switche będą strzałem w dziesiątkę, bo oszczędzą wam masę czasu, masę nerwów i potencjalnie połamanych przełączników, bo nie będziecie musieli ich otwierać, a jak nie będziecie wiedzieli, jak się za to zabrać, ani mieli odpowiednich narzędzi, no to możecie się nawet pokaleczyć. Super udogodnieniem jest tutaj to wielofunkcyjne pokrętło, dzięki któremu oczywiście, jak się pewnie domyślacie, możemy sterować głośnością aktualnie odtwarzanych multimediów, ale również po jego wciśnięciu możemy sterować jasnością podświetlenia klawiszy. Na pewno takie pokrętło jest dużo fajniejsze rozwiązaniem niż na przykład przyciski, czy wręcz skróty klawiszowe do sterowania głośnością, no bo daje nam taki bardziej naturalny vibe kręcenia jakimś potencjometrem w jakimś wzmacniaczu, czy coś w ten deseń, a to naprawdę bardzo przyjemne. Jest ono wykonane z metalu, jak widzicie w kolorze złotym i pewnie dla niektórych może być to wada, ponieważ nie możemy w żadnej wersji kolorystycznej wybrać innego koloru pokrętła, niezależnie czy weźmiecie białą podstawę, czarną czy granatową, i tak to pokrętło będzie złote. W moim przypadku jest
to akurat nawet plus, ponieważ bardzo ładnie ono kontrastuje z tymi biało-czarnymi kickupami, no ale nie wyobrażam sobie na przykład czerwonych z tym złotym akcentem, no po prostu nie wyglądałoby to za fajnie. Także warto mieć to na uwadze. Warto mieć również na uwadze, że Akko zadbało, aby do tej klawiatury było dołączone oprogramowanie, co jak najbardziej jest na plus i zawsze jest to bardzo miły gest ze strony producenta, że nie tylko mamy fajne urządzenie, ale też mamy jego wsparcie software'owe. Może i nie jest ono jakoś bardzo zaawansowane i nie ma też jakiejś rozbudowanej integracji między innymi programami, ale ważne, że możemy w nim ustawić kolor i tryb podświetlenia, zarówno tego pod klawiszami, jak i tego po bokach klawiatury, nagrać makra, a także zmienić domyślne przypisanie klawiszy, co uwielbiam robić i robię to w dosłownie każdej klawiaturze, no bo z takich nieużytecznych przycisków pokroju, nie wiem, page down, page up, scroll lock, kto z tego korzysta? Zrobiłem sobie pod tymi 4 przyciskami kontrolę multimediów, a także skrót do ukrywania wszystkich otwartych okien, czyli po prostu jednym przyciskiem pokazuję sobie pulpit. No i teraz myślę, że warto byłoby podsumować trochę to urządzenie, które kurczę trzeba oddać Akko, że jest naprawdę bardzo fajną konstrukcją i naprawdę się tutaj postarali. Stokowo, i to będzie dosyć odważne stwierdzenie, wydaje mi się, że to najlepsza klawiatura, na której dotychczas pisałem i ogólne wrażenia z jej użytkowania również są mega pozytywne. To pokrętło jest mega wygodne i uważam, że to powinien być totalnie must have każdej klawiatury powyżej 250 zł, no bo nie tylko fajnie wygląda, ale też jest mega użyteczne. Gasket mount faktycznie robi różnicę, no a ten układ z oddzielonymi strzałkami i tymi przyciskami bocznymi fakt jest dosyć specyficzny, ale bardzo szybko się do niego przyzwyczaiłem i szczerze zastanawiam się, czy teraz ta klawiatura nie zostanie po prostu moim daily driverem, bo korzystałem się z niej naprawdę super, a gasket mount to jest dla mnie też pewna nowość, bo nigdy na dłuższą metę nie korzystałem z takiej klawiatury. Może skoro już się muszę czegoś czepiać, to troszkę brakuje mi w niej bezprzewodowej łączności, która jest coraz popularniejsza w coraz tańszych klawiaturach i która nauczyła mnie tego, że na biurku nie mam praktycznie żadnych przewodów, bo i myszkę i klawiaturę na co dzień miałem bezprzewodową, ale z drugiej strony przez konieczność używania jej przewodową mamy tutaj możliwość do kupienia jakiegoś ładnego designerskiego kabla sprężynki, który swoim wyglądem może troszkę będzie to rekompensować. Oczywiście łączna cena tej klawiatury razem ze switchami i capsami jest troszkę wyższa niż te 300 zł, bo ta konfiguracja kosztuje już jakieś 650, ale w tej klawiaturze wszystko zależy od Was. Czy wsadzicie tutaj switche i capsy z Shopee za 20 zł, czy może zainwestujecie w coś dużo lepszego, tak jak ja tutaj na przykład mam bardzo przyjemne kickupy z PBT, które również dostałem od Akko i właśnie dlatego uważam, że ta klawiatura jest taka super, ponieważ podstawa jest na tyle dobra, że pozostawia Wam pole zarówno do zakupu switchy i capsów za 1000 zł, jak i możecie tutaj włożyć najtańsze capsy i najtańsze switche, na jakie Wam tylko budżet pozwoli i tak powinniście być zadowoleni. To Wy decydujecie o tym, czego używacie na co dzień, co lepiej Wam pasuje i to tak naprawdę Wy decydujecie o tym, czy chcecie dołożyć trochę więcej kasy do, można powiedzieć, lepszych odczuć, czy tańsze alternatywy będą dla Was wystarczające. I z tym Was zostawiam w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się on Wam spodobał. Jeśli tak było, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się już w następnym filmie. Do zobaczenia i cześć!